Kenkon pen ajoine lamki kephonang. Phone enthek te mesen, enthekthe te pham pu alamthe ke ahok. Son thakthaksi kedamtang Kre niphai hini arni Kaziranga Diring Lekthe arong amekar Biju Lekthe lapen Josita Rongpharpi asomar Rangsina Lekthe lapen Hunmili Lekthepi jirklekle aphan Linka Ejangpi pu fake account pen junodak mate lam kanglit pen toksi social media along posted pen hur chodun aputhak pini pherangke atum athengno Joysing Kro asopo, Arians Kro lapen Mensing Ingjai asopo, Waisong Ingjai atum lamklar kachipi. News Desk Report, Time News Diphu. Media athengno nelitum kevang nangkok alamthe ke chu kedamtang October tarik 2 Hunmili Lekthepi lapen Rangsina Lekthe alanglitum jirklekle aphoto Facebook along theklonglok amat nelitum alanglitum aphan jumeme junono tokdetlo. Mat FB along paviral pidetlo, lasi neli jirklekle pu chininedet amat komane a fake account kangpu pen neli number pen paviral detlo, lasi laso alam ke ahok kali, majok le klem pusitame laso a post ke delete ji aphansi chiningrilo. Nangli mention tha? Arians Kro. Te la kepaviral vek a account amen ke kopine? Account amen ta chinidunde, mane komane a fake account pensi kekhulisi mane kepost det, anke neli number abang longdunlok pusi pinilo, chethanlo. Tangte nanglitum la paviral hala pinso aphan abang nangtum chini ma? Pinso aphan ta chinine. Mane pinso abang ke neliphan nangpaviral lo. Anke hala abang ke chematha revenge system si, mane 2 ghonta aphi halatum aphoto ta viral phit, amat neli number abang ke bang longhang amat pikdetlo. Tangte la mapen nangli pubom revenge pu kopi alamthe aputhak si revenge pidam iklo? Mane hala neli photo paviral papranglo. Anke halatum aphoto ta 2 ghonta ni aphi viral phitlo. Anke halatum abang chematha ke neliphansi alar kihui lasonsi nangtinloklo. Anke neli number abang longloklo. Alam abang ke. Nangli rong ke non de? Dokmoka Hurubakpani. Kalang. Nanglitum la pini ladak pherangke amei along nangchethan ateng pulote nanglitum la pinsomar ahidan kachepho alogot nanglitum la arlosomar aphan kepapho pondet aputhak nangthan pon-ik tha. Kepapho pondet mane neli ke mane phone ta ave, anke online ta damlongle, anpar abang neli ta phone pensi ahut pen endunbom, anpar abang nephan abang chininepin pensi nangbokbomlok ajat. Mane na laso fake account along nanglitum laso kepost along ke nanglitum banghini le kepost vek kali ma? Ne, mane lake nelitum le kepost vek ta kali. Mane netum ta adap chemang huselo phone nangkorlo. Mane te nanglitum banghini angbong chiri thekji ba je la komatsi kepost lo ante? Nete ri thekthedet pu athema nete banghini ta phone le kedo ta kali. Ante hala kepost vek aphan nanglitum la non media athengno nanglitum kopilo non kipu ponte? Hala kepost vek atum aphan abang ke amonit aphan chinilo le pon nelitum ta pu thekthedet pu. Nanglitum pu thekthelo ke dei. Mane laphan ri tarlip vek nangji pu laso abang nanglitum pupelo ke dei. Thekte lahan abang ri tarlip desi melo athema netum aphan ta epap kali vek si nangbok tanglok apot ri desi keme ke melo. Neli abang ke lalo, la non jitu niki kepho, labangso Keskar kepho a-osomar atum apisar asopo iklo. Lasi jasemet pet alanglitum kedamtang tarik 2, kedamtang tarik 2 arni Linka Ejangpi pu a Facebook account along pen jitu niki Hunmili Lekthepi lapen Rangsina Lekthe, labangso banghini aphoto dorapchom along, labangso dorapchom along hingnodak mate junodak a-comment alamthe ketokdun do. Labangso ketokdun aputhak jasemet pet alanglitum kevang-i nangkok labang ke lalo Kaziranga Diring Lekthe arong sitame nanghumri nangkoklo. Tema labangso a-number kelong pen nang contact lo lapen pupu ingsamjin angbong pen chingvai nang chingsai nang pu alogot si vanglo. Laso kevang alogot ke alanglitum penang an kechok kechokche aputhak kedia chohanglo lapen lalo kevangji apor sitame ove kimi atum do-an sitame lapuson abang ke klem nangne je lapen fake account ingpu nangne, komatne aphan lam kanglit ketokdun, komatne aphan junodak labang ke klem nangne athema lake ilitum akhei aphan ta keme kali. Anparta labangso osomar pini kechokchedet lapen diya kechohang nangkok lake Karbi Anglong arat ta pachini thu lethot nang lapen Hunmili Lekthepi lapen Rangsina Lekthe latum jir chiklikli kam hingno kechoklem pu labangke ahok kali lapen labangso alamthe ke komatne le pachetak pusitame prapjin pen kacheremupji aphansi choningri iklo. Anparta me jongsi klangthubomlang pulo tangte labangso post puthot kiri thuji aphansi pu purial hoi pen sitame chiridi ik dinglo. Nane cholo ke.